Doo yaa ni jɛmpɔni. Darapiinim maa, darapiinim maa, bɔnayu. Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛmpɔni, doo jɛmpɔni. Mani n-chaŋ ti baamuni yiŋa, o mini o bia Nindoo ka bɛ nyɔhindi tiŋa. Nyɔhi tiŋ kaman wula m-puhiri jiŋli. Jɛmpɔni. Ka ba mini o ba mini o bia ka puhiri jiŋli ka yi ku ka yi ka ka ti Jɛmpɔni. Ye Bulanda ye wula eh Bulanda fún mi ye salima yɛltɔɣa ka ni sori deego eh Bulanda bi ye O yɛliya bi yɛliya. o ka o kpɛra ka yo zaha sokam zaha o deego ka a deei o niŋ bɛ o Nyɛ ŋuni? Ŋun lee nyɛ a? Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Buɣili ŋɔ ni Ka a daa suhi deego. Buɣili ŋɔ ni ka yi bi ka ti suhi lansi ŋɔ maa. Lansa n-lee li ma mooni jiŋli maa. Lansa n-lee ti mooni jiŋli. Ŋuna. Yɛda bɛn kum o. N bahi noli. Wula a bahi noli. Lomo. Lomo. Wula. Lomo Kirisi. Lomo lomo. Lomo. Jɛmpɔni. Lomo. Doo jɛmpɔni. Kulom Kirisi. Jɛmpɔni. Doo yaa ni jɛmpɔni. Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah. Allah mana. Maa moli jiŋli maa. To lab moli gili. Yaa lab moli jiŋli. Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan rasulullah Ashhadu an la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah La ilaha illallah Jɛmpɔni. Chama n-ti ku afa maa tima o ni tum tuun shɛli ŋɔ maa di yaɣ o yaɣa. Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛngbura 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 sena wa tuo kaɣali kaɣali zu bɔbigu zu bɔbigu kaɣali zu bɔbigu. Jɛmpɔni, doo yaa ni jɛmpɔni. Wa banda wa chɛ nyɛ ʒim mini wɔligu ka o wahi ku ba bua gari so ka wahi ku ba bua gari so n bɔri ni chaŋ ti bo la salisali ka n kaŋ n yɛla wɔɣu mahali ka wɔɣili sheena n ti chɛ ka bɛ teei daŋlana Aduna yɛla, dikpiŋlana Aduna, siŋlana Aduna, Aduna ni tuhi tab soli ka so bi lan baŋ. Bɛ yɛrila tuɣilan yili yɛla ka bi yɛr omaŋmaŋ yɛla. Wɔɣu mahali yaa yiri zuɣusaa n kɛra nyina tɛtɛtɛtɛtɛtɛ n ti shina tiŋgbani ni gbarigi li. So doya dɔni ku doya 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 doya. Doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛmpɔni. Jɛmpɔni ni ŋun kpɛɣu ku suɣi tiŋa. Jɛmpɔni. Jɛmpɔni. Doo yaa ni jɛmpɔni. Jɛmpɔni. suɣa labina. Yaa pan suɣa kana kamina. Antira. Apu mama. Mbwa ya pu mama ma. Dagbanli ka le pu ma bɛ siliminsili bɛ larabanchi. Ba man pɔhim yaa n-tiri. Amar ŋɔ dilan yɛli ni baaba walla. A ni lihi ŋɔ maa ni a zahimi baŋ ka a ni tooi bu ma bee n bia n ka ka a ni be shɛm. Ka ti Dagbanli kali soli zuɣu a yi tuhi ninkurugu soli a damdi ni puhi bee a kana nti ŋmaɣi a maŋ n kana ti ŋme ma gari a ni tili. Ah, ba man ni gariti maa man pɔhim ka a boli ma ka n labi. Kamaa di chɛ ma puhi a yuli. Yuli a daama gari. To, to lala yuya ŋɔ maa din saɣi n yɛn bala. A ba ni yiɣisi ni o boli ma, a nyu a ku be yiɣi a ku ti ninkuri so jilima. A mi ku boli musulin yuli bee ti Dagbando yuli a zima mu naporo a nya ka a mali paɣa. A taba zaa ni be ya ŋɔ, a ni ku chani shɛm ŋɔ maa, amaa kurigiri n-chani maa, a nya ka a mali paɣa. To binshɛɣu din chɛ ka a ka paɣa maa bi yila shɛli, a bi tila ninkurigu jilima, nyin dee mi bi ti ninkurigu jilima. A yi ti chaŋ yili shɛli ni a ti bo yili maa m-bia, a jilima n-kali ŋɔ maa zuɣu yɛn chɛmi ka bɛ mɔŋ a paɣa maa. Baabu ka niŋ bɛ a pun mi ni maa? Man bi mi, man bi mi, bɔ n-nyɛ la? M mi a mi. Yaa kana ti nyɛ ma damli tiŋa a ni tiri ka n yɛla gaafara a hali ka ka ti lee ŋmahi gari ŋɔ. Ba, di nyɛla yɛltɔɣa. Man nachimbili n-daa gari a dini. Ba, n chanila shɛli polo. Damli tiŋ puhi ma ka chaŋ. A dama gari yaa damli tiŋa n puhi ma ka naan chaŋ. Gari ŋɔ ni n gara. Man ni ku gara ŋɔ a daa shɛli ka ka a tooi lan leei o kpɛm ma ni. Di dabili kani. Ba wula mina zabiri mi bee bo ka niŋ? A dee mala puni. No ba naawuni zuɣu n ku damdi pɔha wula. Wula ka chɛra ka a boli ma ka laba ka a ti wuri ma la no n be n damdi pɔha. Eh? N ku damdi pɔha. A ku nyɛ paɣa ya ŋɔ. Wai di yɛri ma la n ku nyɛ paɣa wula. Ayi ayi. Ba n ku nyɛ paɣa wula Naawuni nya. Ʒiri ka a ŋmari maa bee paɣa la ka nyɛ mala. Paɣa ka bi zɔri yɛltɔɣa shɛŋa ka a gɔri niŋdi kaman so ku tooi yɛla maa ti zaa mila tab gbuna ka be ya ŋɔ maa. M po Naawuni zuɣu di liri ni niŋkurugu nyaŋ ni mani. Oi! A ŋuna ku tooi yɛli ma la ka chaŋ Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Ee, paɣaba ala ka m mali. Ee, ma paɣa yino ka a mala. Ka o yi go bee ka o yi kpi, maa gba lɛbila dakoli maa. Ah, ma tab mala bibanaanahi. Karim baani ka Ka karim baani nyɛli, n yɛra ya ka karim baani. Ya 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 ma Ba ya ka ma. karim baani m-bala. Ma ni an liri ma ka nyɛ wali ma so maa ya ma bela niŋgbuna ni. Ai. A niŋ ni bundaɣa pam. Abba. A dama gari pa kpee nyɛ ma. Chɛ ma chaŋ kuli. Ba. A kpunkpama bee ka Ba, gbarigi kpunkpama. Naawuni zuɣu, di nyɛ buri ŋuna, nyin yihi la yɛltɔɣa ni. N bua zaa nyɛ binshɛɣu Naawuni zuɣu, baaba, a ŋma ʒiri. Eh? A ŋma ʒiri. Oi. Oi. Ya ma n zuɣu a ŋma ʒiri. Ba, a ŋma ʒiri. Ya ma n zuɣu a ŋma ʒiri. Wula, fiɛŋ. Fiɛŋ ye! Fiɛŋ a kulima kulima. A ni bahi yoli, a kuli. Wai, ba n po na n ku bahi yoli. Ko ka bia bi ʒɛla ŋɔ ka bahi yoli maa, man ba ni mali sula anfaani niŋ ni ka n chani maa, n po Naawuni. Oi, shɛje so ku tooi yɛli ma ni man ni bahi yoli. Oi, a ba, Naawuni zuɣu ka binyɛri so maa nyɛ ma, lihi ma viɛnyɛla. A bi tooi mali paɣ yino ka bɔri ni a yɛli ma a yubu. Lihi ma viɛnyɛla. Oi, cham nimaani. Yam shi yi tara, a nyama ka chana ka n-taai jilima bee wula jilima ka a lan bɔri ni n taai? Ai, nyama kulimi yaa. Eh? Kulima. A nya m be shɛŋa maa, a kala a faani ni a tooni ni a nyaaŋa ti tabili a ba ni a ma yi zaa nyɛla. Baba, Eh? baba, Naawuni di tum ba, di tum ma. M po A ba, Naawuni. a ba nyɛla mɔri yoli, sheje n-nyɛ o. Baba, Eh? baba, ka a nyɛ sheje laa? M po Naawuni, baba, ka a nyɛ sheje. Eh? Ka a nyɛ sheje. Man ka a tura? Naawuni ba, baba, ka a nyɛ sheje. Ai. Baba ka nyɛ sheje n po Naawuni zuɣu. Chɛ fomi ka fo baba. Bɛ nyɛ nyɛ sheje. Wai ki turi n po Naawuni ki turi shɛba maa nyɛ mani. Wai baba lɛ ma vɛ yɛla a bana ma ka tuma ba. A bana ma ka tuma. Wai di tira yire n po Naawuni a tira ya nyɛ surprise. Naawuni zuɣu ka yɛla ba. Ŋun bana ma wai ŋuni. N po Naawuni ki turi shɛba maa nyɛ mani baba. Alikuran zuɣu a ni tooi a ni tooi niŋ shɛm shee je nyɛma. N po Naawuni zuɣu. Ani to niŋ binshɛɣu naa ŋun bɔhi ma baba n po Naawuni. Wai zuŋɔ zuŋɔ buɣa a niŋda so yɛn kpimi. Naawuni ka yɛli a baa. Ti ni ŋuna ti bi deeri binshɛɣu. Nyini nyɛ a sheege n po Naawuni zuɣu baba. Di ma viɛnyɛla bo a bi kpɛri luɣ shɛli m-po na baba a bi kpɛri luɣ shɛli a di pun bi kpɛri din ni a bi kpɛri luɣ shɛli wai zuŋɔ buɣim Naawuni zuŋɔ buɣim ti na malila shiri yina ŋɔ maa baba. M be ti lahi mali ti nuhi ya. Ka nuhi man nuhi ka n gba gbubi maa man nuhi baba doo n-nyɛ li m-po Naawuni. N jɛri niŋ a yaa zaŋ a suɣu maa n jila ti na ka a hɛri ma. Ai man nuhi ka yɛn zaŋ doli baba nyam sheege. An duri wanga wofinga. Ko na ta ko baba le fe yɛla o di nyɛla fight ti ni fight fight shɛli po naawuni ka nyɛ ni chɛni ŋɔ shɛji a ti lahi nyɛ guy ka mani nabi ka so yɛn yɛla na bani kama fa yɛn chɛni maa. Alaafee ka n bɔra maa. Aba. Ka Dagbam lee ni boligu ŋmari yaŋ. Doole nyɛ. To di nyɛ ni noli doli ni na gbam shɛm maa. Di pa taali. Di mi shiri ŋmari yama ka bi ŋmara. Domin yɛltɔɣa shɛli muɣisa di lɛbigu baligi taa bee ka laa. Yɛltɔɣa shɛli muɣisi maa yaa. Ka n bɔri ni n zaŋ li zaŋ n yɛla bee n sɔŋa. M mi dihi tabili nyin kufuo. Ya ŋun bi nya luɣ shɛŋa yɛn kpe ka lala yɛtɔɣili maa ka di kul nyɛ dooshee dɔni. Dini n-nyɛ m bɔrila paɣa. Bɛ ni yɛn ni m bɔrila paɣa ŋɔ maa ka sokam zaa mali paɣa la ka lahi ka m bɔri ŋɔ maa. M bɔri ni a zaŋla a nina n-sɔŋ tiŋa n-kpuɣi li zuɣusaa n-lihi katiŋa ka lihi tooni na. N yuli n yuli gaab n kuli gahim paɣa so n yaag o ka paɣa maa ka o kpee kani bee ka o ka ŋmali ka a kuli kuli yɛn buɣisi o n ti kuli buɣisi o ka di nyɛla yaa a ni mi zaɣila paɣa la n daa nyɛ ŋun ŋmani o din nyɛ ni yɛn ni ka o ka ŋmali ŋɔ maa ŋun ŋmani o ka o kuli be shɛli polo n bi bɔri ni n mali laa paɣa ka so ti mali o kpee. A gba ni yɛ shɛm maa n bi bɔri ni m mali paɣa eh, ka so mi gba ti mali o kpee bee o ŋmali ka o be luɣ shɛli polo domin n bɔri ni a nyɛla laa paɣa maa tima yaba eh, vuo n bɔri ni a nyɛla laa paɣa maa tima ka n yi kpɛri na n ti kpɛna ka n chɛ ka o tooi kom ti o ka o gbubi kuriga maa hali ka di ti faai lu tiŋa ka o kom kom maa nyubu ka binshɛɣu o viɛlim Man yɛla maa n bɔri ni n paɣa chanimiya ka bɛ zali waa naɣibiɛɣu n-nyɛ li jɛra n-nyɛ li tuubaŋkpinli n-nyɛ li ka o kana ti gari nimaani ka di wurim ka binshɛɣu viɛlim. Amila yili ka o chaŋ ka bɛ suui saɣiduɣuri maa zali ka chɛ binshɛɣu kam bɛ ni niŋda ka kpaai bɛ nina n-kpalim paɣa maa o ni mali viɛla ka zaa beni ka niŋgbuŋgbaŋ ŋɔ kuli paya n-kuli bilisira ka kulikuli ka bɛ zaŋ paai dɔɣu zuɣu m-maani la. M mi dihi tabili naan tooi niŋ li. To ti yaa niŋ ŋɔ gaafara. Man bi dihimi hali ti bi ka kufu a ni tooi nya laa paɣa ti ma. Wato a ni bɔri shɛm ŋɔ maa ŋun kpee ku kana. Di ka n kpee mali paɣa ka n bɔri ka yɛri ŋɔ maa ma di nyɛ ti ni na fo n-ʒiya kana ka paɣaba ŋɔ maa ka zaɣila mali paɣa ka o ŋmuli ŋmuli yɛtɔɣa ka din ka n yɛra ŋɔ. N bɔri ni laa paɣa maa ka paɣa maa nyɛla paɣa so ŋun ka ŋmali yee laa paɣa yɛtɔɣa ka n yɛra ŋɔ maa. To a nya n yɛli ŋɔ maa di viɛli pam. To domi n ni yɛli di viɛli ŋɔ maa di maa mi n nyɛ ŋuna ŋun bi mi o yi wum a ni yɛli shɛm ŋɔ maa o yɛn yɛlimi ni a vami ʒi. Laa n yɛli ku Bee a fuhirimi. To amaa doo ka bɛ yi ti boli doo ŋuna di ku tu ni a gba yɛn kpe yɛli ni. Ka a kpe yɛli shɛli a ni tooi nyaŋ. Mbo. Pari n ku tooi nyaŋ a. Bale yin bɔŋɔ nima di tu ni a paɣa o kuli yina chana ka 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 doo kam yi lihi o ka o niŋ a ni yɛli niŋ shɛli ŋɔ to a nyɛ mani a ni yɛli mani ŋɔ maa man ku fu o eh n yi bi niŋ li eh. A ku fu o di bɔŋɔ din pala kari man ŋuna man dihi a tabili ka kari nyɛli Man ni ku m mini bɔri. a niŋli n labi niŋli Naawuni gaafara. Di ka. Naawuni gaafara. Man dibi tabili man kahi ko m-be ya ŋɔ. Ɛɛn, amaa n dibi tabili din dee nyɛla paɣaba yɛltɔɣa. Yi ni ni karimba shɛm ŋɔ maa, yi ka karindi bili ka yi karim paɣaba. Maa mi ti ni mali di karimba ni maa. To amaa m bɔri ni a baŋ ya, maa n tuui. Ya maa n tuui. A n tuui. Ni wula? A n tuui. Akei. To ti kpuɣi ni di niŋ ya. Wumya. Man yɛli maa. Man lihi nya ni dori ka ti zaŋ zuɣu tiriti lihi ya, mali di pala kufuo yɛgo zaa so n-kani. Domin takuradi, takuradi a ni daa chaŋ ti kpuɣi bia, bia ʒiɛɣu la na ti sɔŋ a, ka yɛgo zaa di ŋmanila yɛgo, yɛgo yɛn lɛbimi pili. Ka kufuo ku doya biligira ka ka sokam zaa ti labi ti maai. Bɛ daan sheejenima. Ma bi kpɛrila paɣa biɛri yɛla ni ka yi mali ba tura. A ni nya ŋun o ni nyaɣiri shɛm maa, a ni tooi tuui o. To Naawuni beni, Naawuni beni. Oi. Wai, wai, wai. Ka che wai, Kufuor. Naawuni zuɣu a paɣa ʒe so a ni daa zaŋ takurari na ti sɔŋ maa, sokam daa daa garitimi ka lihira. Kaman yɛliya, Nyama, man daa ti yɛla so, yi ni lihir o maa yaa, o yuula din ni, o malila karimbanima. O ni kul kpe di puuni, ka n daam, ka n yi, ka a ta. Bɛ ni be o tooni ka o lihiri ba ka chani maa. Lailailaila! Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dume Naawuni ti mana sani. Pini n-nyɛli ka o zaŋ li ti mana n-zaŋ zaŋ ti a. Lala pini maa ya ŋɔ so yi ti yɛn kɔŋ o nyɛvili. Shifa n-nyɛli ka a yɛn nyɛli. Lala shifa ŋɔ maa di yɛn nyɛla bɛn ʒie bɛ o gbɛɣu zuɣu. A yi ti nyɛli so gbɛɣu zuɣu, nyin kpaŋ maa maŋa ka a yɛli di lan maa ni o viɛligim o tuma. Ni o viɛligim o tuma. Ni o viɛligim o tuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka yɛlima ni pini shɛli o ni yɛn ti ma maa ni so yi ti yɛn kpi ni yɛn baŋ li. Kaya ni aliheri pini. Aliheri pini bela lala. Ni dilan maa mi ni yɛn nyɛla binshɛɣu ni zaɣ ʒiɛ ni ka di booi o biɛɣu zuɣu. Mali saha ni di wummi ni dilan maa yɛn kpimi ni ka n yɛl o ka o mali shɛli. Wai! Kaya ni aliheri m-bala. Zaɣ biɛɣu zaa m-bala maa. Eh? Nyin kuli bi zahindi zahima nyari dee din viɛla ka ti nyarila din be. Man ŋun nyɛ la m baɣa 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 n daa ti tari ma n-jɛviri chɛri shee ni mala gbuni mala yin da ka ka duro na ka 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 n paɣa ka fura a yɛltɔɣa ŋɔ maa pa alaafee yɛltɔɣa firiba mala firiba mala. M paɣa ka chɛri shee ni hali zahinli maa ni bɛ zaŋmi mi chaŋ shɛli polo bɛ ni zaŋ ma chaŋ shɛli polo maa niriba kani amaa n ku nyɛla niriba ni ku kpinkpinkpinkpi n-do tiŋa. Ooi! Yɛla naa ku dura naa. Zahim biɛɣu zaaha ka a zahim ŋɔ maa. Yɛtɔɣa ŋɔ ni tooi sabi ka di bala. Hasa. Wai. Na wala fa. Jago Kameo. Jago. Wai. Puwa ŋuna kai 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 kai. Chaŋ waya yo di wɔɣimi hali. Eh? Jago Kadu. ni ku bɔri din yɛn bola n bola mi pishi. N dila duu puuni ha. A puuni. Na. Yi ŋɔ bɛ bɛ. Na. Na. Hoi. To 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 to. O aw. Haza. Ni kura ŋɔ daa yɛ kurugu zuɣu a sha lahala. Oi. Kuruma. Eh, aduwa. Ka aduwa ka zaŋ kuye ko kpaŋ koma na. Bo na ka ʒili ka ti di. Maa mi aduwa ŋun bɔri ka a nyuri ka kom beni. Ka aduwa bɔra ŋɔ maa yaa ka a niŋ kawala bela garigi. Ŋɔ kuya. Awuya. N kɔra. La. N nɔŋ la. Ti yaa nima ti nyaanga. Ka wan sabigi maa. Din piligi la ŋmɛbu. Ka wan nyii maa. Di ŋɔri vali ma. Ma kpila ta saani kuni maa. Luŋɔ ti ku yɛn kabila aduwa hali ti bi lan kabi aduwa maa. Di so gba. Di so gba. Dabiɛm shɛli din naɣ mali ma yaa. Bindira maa yɛn niŋ sima maa gba ni yɛn chɛhili ka shinkaafa maa bani maa. Ba biɛla ka shinkaafa maa niŋ na. Ma laari n tuma yaa bi to. A bi ko kɔɣa din puya karimi. Din tuma bi to. Hali ka m ma zuɣu. Puzuri ŋuna Dagban doo ŋun nyɛ puzuri ŋɔ maa tum ka a nya di n kuli mali. Kɔi. Yi daŋ maa n-so yi di ku zali doya. Naawuni zuɣu o di kpi n di mali kuli maa. Ninkurigu bi diri fiila shɛli a ni diri maa. Nyin ŋuna ninkurigu nya a ku yɛn diri fiila a ku diri ninkurigu shɛli shee a diri yɛltɔɣa shɛli din ka nini maa. Deen kuli maa zuɣusuŋ yɛltɔɣa m-bala ka a dee a yɛra. Ka yi daŋ maa bɛ yɛn ʒimi guli ya? A daŋ yɛn kpi nti pahi ma maa ka tinim ban daŋ maa gba ni kpi so gba ni tooi ka a ti mali deen kuli. O nyin a nia nyɛmi n kpi ka a chaŋ ti kuli doo bɛ o? Ka a chaŋ kuli doo bɛ o? Yɛn chaŋ a jaago. Man gari gba. A lan ŋubi a dua maa yaɣi a ti ni ti kɔŋ vuhibu. A dua bɔri ka a ŋun lan ŋɔ ka vuui vuui la kom maa. Ta ka biɛri n kuli ʒiya a yiŋa ka paɣa kpɛm o bia kana ti yɛli ni yuuni ŋɔ so yɛn kpi ya ŋɔ yɛn kpi ka a ti ʒiya ŋubiri shinkaafa yisa maa ka ti chaŋ ka ti yɛli ba ti ni daa ŋɔ na lala ʒini niŋ. Niriba sani ka o yɛli maa chɛ n yɛli o ni yɛli sani yuun di darigi tuho to amaa yɛli ŋɔ maa di chɛmi ka n gba suhu paligi. To ya paɣa maa kaman bɔri ni mini o yina ayi kpa. Ba chɛ n kuli yila puni n ku na pa dari ka di wum maa ka n yiɣi wuhi chɛ chɛ gba du zoli ka bia o tuma soli n ku miri o nina n naan kuli lihiri ma ŋɔ ka di biɛri daa ka bi kpaai maa yaa pa n suhu ti chɛ o. N chɛ ŋuni? N chɛ ŋuni? Wai nyɛma ti chɛ o yaa ʒili ko ŋɔ maa binshɛɣu ku niŋ. Nyɛma mi ka chaŋ suli o kɔɣa ti zaŋ di saɣaya di saɣaya ko chaŋ wula. Ma n ba chɛ di saɣaya ti chaŋ a yili o. Ti chaŋ man bi bɔhi na yɛli yɛltɔɣa shɛli ti chaŋ man mini o gbɛri yɛn kpa taba ka baŋ n ku chɛ ka di. A yɛ chaŋ ŋɔ nyin chaŋ maa ma ŋuna ma pala ŋuni. Wa ka n kuli kpɛna kpɛ ka a ti bi chana. Ti baŋ kama maa di ma ti so ka o yili yaɣa maa. Yisima n ba chɛ di saɣaya. Yisima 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 yisima. Din yɛn ti paai ti shɛm maa ni din yɛn ti paai ti shɛm maa yisima din na maa yisima to n yɛli dabi paai sɔrɔ dabi maa kpɛ maa chɛm ka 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 n ti di mo. Paɣa ni chɛ ka o baŋ ni nimdi paɣa soya ŋɔ yimna soya ŋɔ yimna ka n bɛ wuha ka baŋ soya ŋɔ yimna so n yɛli ni bɛ so n yɛli ni ni n kpɛna ti puha so n yɛli ni n kpɛna ti puha din taɣama na so n yɛli ni n kpɛna ti puha bala ni so n yɛli ni n kpɛna ka di To bia maa n bala bia ŋɔ ka bi yɛli ni o yɛli maa n diri so n-nyɛ maa m-bɔŋɔ n diri so n-nyɛ maa ŋuni n-ʒiya ŋɔ zuŋɔ ka n diri ya chɛ ka yi baŋ binshɛɣu ni nyɛ ya yili o ka yi diri maa yi bi nya so yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni mani gbaagi o ka yi lihira ti yɛn ni nyɛ n diri ni waa mini a yaa paɣa maa ni yɛn ni sheegi ni nyɛ ya yi ŋɔ yɛn baŋ ya Naawuni zuɣu n diri ya n-bu ya zuɣu hali ka n tibila n nyɛla ka na bura. Sonya mini o paɣa Sonya m-be baa bini. Wa paɣa kpɛm ya ka ya yɛn yɛli ŋa Nakumsi ni zuŋɔ di yɛn ŋari ya o ka yɛn diɛm diɛma biɛla ka kana yiŋ dunɔŋ ni ti diɛm. Lala ka ti yaannim daa pun diɛmdi bɛ yaakpaɣinima. Ti yaannim daa pun diɛmdila bɛ yɛbiro ka chɛ n tooni. Di zuɣu diɛma m-bala ka n kana niŋ gba ti yaa diɛm zuɣu m-bela ka zaŋ m biɛli ni ti ti diɛm ka m biɛli ŋun baŋ baŋ ka zo. Nagumsi yee! Nagumsi yee! Ti yɛn yɛli yɛligu yaa ti kuli chɛ ti yɛlila a yɛli saɣi niŋ la zibili n-wo shishiri o chi ka kuli saviligi la m-shɛɣu baayili. A yaa daa nyɛla saviligi la n-guriguri lo. Siɣi yee! N naan ku lan yɛli shɛli. Yooyi yee din bala. Daanbee viɛli pam, yooyi viɛli pam, daanbee viɛli pam, man naa kuli ni. Nakumsi yee, siŋ yee, nakumsi yee, biɛɣu la ne ya. Sapa kuli o ku dɔɣi lan ko ti dɔɣi ninvuɣ lan yisa ka o ʒini gbaŋ ni, o ni kpali nam ni, nimaani ka niŋ nyamnyam. Ti yɛm saviligi lan bukali, bukali ni zooya, bɛ daa niŋ la bukali libaata, buka jira bɛni mi ka chɛ bukari kurisi. Naawuni ŋme mini n yaaŋa piinima. Buta mi ka den yiri ma. Ko zuɣu suŋ. Yɛtɔɣa ka nina bɔri ti mi. Wa n bari o buɣuli yihima. N bari o buɣuli yihima. Kula ŋɔ dahi shɛli. Eh? N bɛ mana sango bɔ k'a zaŋ na jɔ. Wula k'a yɛ n'a kɛlɛ yira. Ma k'a zaŋ chaŋ na a ti ku. Maa maa ni marifa ka marifa ka n kuna ni ti kuɣu n chaŋ n ti wuhi ko baŋ din niŋ ka paɣa ka teeŋa. Ŋun mi zaŋ marifa niŋ napɔɣuni. Marifa daa tu bɛ napɔɣuni mɔ. Polisi maa ni sachi yɛ maa ba daa zaŋ niŋ napɔɣuni. Hoi n bɛ yɛtɔɣa bɔ a chaŋ ti chaŋ ka kum ma ŋɔ. Ni wula? Eh, a shee chɛ nya ka daa bun nyɛ bia a zɔ dabiɛm shɛli maa. Wula ka yi nyɛ kuɣu ka a zɔ dabiɛm. N paagi a pa shɛm o n yɔhim ba chaŋ na ti ku. Eh, n bɛ yɛtɔɣa bɔ a niŋ ba lala. N yɛla mi a maa maa ni marifa kɔba ka n ŋun. Ka marifa ka kɔŋɔ zaa ka chaŋ chaŋ ti tu paɣa mini o bia zaa. Eh, hoi. Tan zuɣu n bɛ yi kpi n bi chaŋ taaya anduli ŋɔ hali ni chuo ma. N bɛ yi kpi zuɣu dabisi ŋɔ n bi chaŋ taaya anduli ŋɔ hali ni ali chuo ma. A bila ka a niŋ la. Bia maa n pun kuwa pam maa. O kuwa maa maa bi tama na pun ku pam. Ai. Eh, yɛtɔɣa bɔ a niŋ ma shɛm maa. Yɛtɔɣa bɔ a niŋ ma shɛm maa. Ai. Eh, ka bi yɛli ka a chani ŋɔ yaɣa la chana. Awo. Marafa maa baa n bɛ zom naawu yihi marafa maa ka ti chaŋ. Oi. Yihi marafa maa ka ti chaŋ. La ilaha yihi marafa maa ka ti chaŋ n bɛ. Oi. Eh, n di so ka yili ŋɔ. N di so ka yili ŋɔ marafa maa yihi ka ti chaŋ. Oi. Oi. Ka lebo shɛli ku nyɛli ku lihila marafa ka ti chaŋ. Yihi marafa n bɛ. Marifa maa ka n bɛ yihi. Eh. Polisi daa saasi yee. Yiri ŋɔ bi ti yihili yɔ. Ai. N bɛ naa zuɣu ka marafa kɔnkɔndira. N bɛ ka marafa kɔnkɔndira. Diɛn dɔɣɔ ka ti labi yi maa ka ti ku paɣa maa ka di naai. Ai. N bɛ zom naawuni diɛn dɔɣɔ ka ti chaŋ ka ti ku paɣa maa ka di naai. Nyamiya. A bi ku ka yin daŋ paɣa maa kpimi mi niŋ yɛda. Nyama chɛ ka ti chɛ ka paɣa maa yɛla diyo. Chɛ ka paɣa maa yɛla diyo. Mɛ kuwa ni bɛ ne wumu ti damli. Marifa maa ni ku viɛli yim ka o gba Oi. Naa zuɣu n bɛ shɛ ti je wai gɔn dara ka ti chaŋ yili maa ni. Ya. Paɣa maa yɛla n bɛ. Wai naa zuɣu n bɛ shɛ ti chaŋ yili maa ni. Ba kula to chaŋ pa kpɛ ŋɔ yaŋ ku ŋɔ. N bɛ ku chaŋ pa kpɛ ŋɔ yaŋ. N ku to chaŋ. Naa zuɣu shɛ n zaŋ chaŋ pa kpɛ maa. A ni wula musu ŋɔ nyɛ. Jɔbu a kun ka yɛn zaŋ nɛma ŋɔ. Wula. A nyɛ do. Di pun bɔrila kpiba. Jɔbu a kun ka yɛn zaŋ miɛ nyɛma. Paɣa kpɛ ŋɔ so ka miɔ la yɔŋɔ. A nyɛ do. Din yɛn niŋ shɛm yaa n ku tooi chaŋ na chɛmi ka n maa daba ayi. Karama ka bɔ ni kpi. Nyɛma. Jɔbu. Nyɛma n bɛla na ma la yaala kɛ. Jɔbu. N bɛla na ma la yaala kɛ. N bɛla na ma la la yaa. Ba. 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 Ba bɛ. La ilaha illallah. Ma. Boye bɛ la. Ma jɔ ba. Boye no. Bɛ jɔro. Bɛ jɔro. dɔɣi doo ni kpi. Wai! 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 Nina na! Nina! Nina jina! Ni dɔɣi doo yɛtɔɣa Ara ni dɔɣi doo ni kpi ka dɔɣi doo shiri kpi a zuɣu piɛɣu la viɛla zuɣu piɛɣu la n-nyɛ a nya m baŋ di yɛli shɛli maa man ku ʒila kpe dɔɣi doo kpiya man ʒi shee m-bɔŋɔ ka n ʒiya di lahi niŋ n furi a noli ni di yɛlli a yɛrili ka di niŋda ban kariti ya ŋɔ ka yi ni so nyɛ nyam mini a wumya dabiɛm gbaai ma pam n dundɔŋ ŋɔ. Yɛlimaŋli taksira n bola shee maa hali ka so ti yɛli ni o nyɛla zaɣ miɣu to zaɣ miɣu maa ka n ku guuri chɛni ŋɔ maa ka ka nya ŋɔ maa yɛlimaŋli ni bɔra maa alaafee n gomniya ni alaafee ŋɔ n ni bɔri ni a di lihi ka nya nya a mi n nyɛvili zuɣu ka n ku bɔri ni a lihi ka nya nya n na mali saha bee n gba saha ku chɛ nyɛvili n saha gba ni nyɛ shɛm n tiɛha a bi wumdi ya shɛm maa eh? N yɛlimiya yaa lihimi ka nya ya yaa mi n na ni tooi di saɣim bee n saɣim n ku lan tooi di saɣim laa ka n bɔhiri ŋɔ maa saha maa n kpibu eh? Lihim ti jɛlim maa zom Naawuni. Eh? N lan ka dabisa. Wai la ilaha illallah. Wai kanu inna Wai! Wai! Din nyɛla o kamina kaman di yɛn di o fiila maa. No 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 o kana yin chɛli fiila maa tima. Chan yi o ta. Ai kai a ka fila paama. Aba. Ku chɛ n yuun de ka n chɛ ka. Na. Tini n boya maa. Ti doya bo. Ka a ya paɣa bɛ wa? N kpɛrila ya ni n bili o ni a sani. Di zuɣu din di din niŋ ka a kana ŋɔ ŋuna man di di din bali zaŋ hakili di fiila bee di yaa. N ku yɛn zali kpɛ. Ka wula ka i boli ma na ti lan vuui O yɛn ni boli ma o ni mali yɛltɔɣa shɛli yɛltɔɣa nyaɣisi ni o yɛla. Din ŋuna yi din niŋ yom ka chɛ m mali tuma. Din be shɛm maa o yɛn pili yɛltɔɣa o yɛn pili yɛltɔɣa nyaɣisi o na ku gbulisirila ŋɔ maa shee o guhi biɛla. Ni ŋɔya ni o yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa niri ko n-nyɛli din ŋɔ maa ni za. M malila tuma ka yina maa di so yi niŋ yom Din ŋɔ maa ni zaŋ. Abba ka yɛli n yaa. Puhum puhum ŋɔ ti yɛn puhi puhum Din bala maa a ni je ni ti puhi na ka a yɛli shɛli la maa a ni laɣiri maa beni bee? Din yɛ bɛ mini moon jiŋli maa. Bɛ moon jiŋli maa? Ka a yɛn yiri mi nyɔnyɔŋ ka ti lee kuli ti puhi bee? Chaŋ ti puhi jiŋli. Na zan nu. Pa! Wula! Dila lamina aba! Naawuni bɔhi shee je nya a bi mi bia ŋɔ laa ka tira tɔɣisi maa. Maara yɛn ni nyin bɔra di. Lolo la ka soli na niŋ ma la a bi mali n po Naawuni zuɣu wula ka a niŋ ma la ni daa yɛla shɛm maa laa Yawɛ zaa mila bia ŋɔ bee a mi. Ka o nyɛla paɣa so ŋun gahim. Ka n gahim wula ka kubila fa. O na mi nyɛ so yɛtɔɣa ka di laa maa ni ya. Ka yi ŋɔ paɣa m-ba zaa ŋun yɛn tooi niŋ o niŋ binshɛɣu. A ka yɛm. Nyama ŋun bɔŋɔ ŋun ka a ku nyo yaa. Ti chɛla di lahi dima fiila. A ŋun ni bɔha. Ka daa n zaŋ ŋɔ paagi na yi. N zaŋ ŋuni n chɛ firi ŋɔ. Hey hey! Buda! Di nyɛla la di nyɛla so bɛ mali o kpee shaawara nyɛ o. Di naa maa ma mina la ka yɛtɔɣ shɛli. Ma mi mi ni jɛrigu nyaa. Bawula, ti yi ŋɔ yɛla maa yaa, wula yɛtɔɣa n-lee bala? Domi ti daa minila yɛla maa a saha n-nyɛli, ka Juadoo kum ŋɔ maa dii kana ti wuhi ti ni kaman bini maa nimmohi m-bala. M paɣa na gumsi ye mini o yaaŋa maa yɛtɔɣa maa wula n-shiri bala? Saachi. Lala n-nyɛ li. Paɣa kpɛm ŋɔ ŋun bini maa kɔŋ tim. Ti daa yɛn ni Naawuni yiko m-bala, ka Naawuni kul bi siɣisi li so zuɣu na, ka ti nya ŋun mini o yaaŋa maa zuɣu ka o siɣisi li na. Ŋun yi kul yɛn naan kpi, wuntaŋ shiri bee ŋun? O ku yɛn naan kpi, a shiri ni kpi. Lala ka n nya ka yi ti pahi n suɣuro ka zaŋ ti nini sɔŋ tiŋ lihiri zuɣu maa. M ba kpaŋ yɛtɔɣa maa, Naawuni zuɣu nimmohi yɛtɔɣa ka o yɛli maa. Di zuɣu di zaŋ a zuɣu fi tiŋa, ka yɛtɔɣa shɛli din fari n-zaŋdi fi tiŋ m-bala maa. Yɛtɔɣa kara n-nyɛ li zaŋ ti a tiŋgbani ŋɔ. Ninsal ŋuna nyɛli ti kara ŋɔ maa, yi di bi din ka booni nayili kpahimbu maa, chani ka ti zaŋ ti zuɣu baɣili taba n-lihiri li chimchim. Ti niŋ ka bihi ŋɔ maa zaa lihiri ka be ya ŋɔ maa. Ti ni yi ti yina ka ti suhu daŋ yaɣibu na, din ti ʒi zuɣu biɛɣu daa ti tiŋa. Di zuɣu a ku chɛrimi ka ti zaŋ ti nini pili tiŋa. N kpahim li. M ba lala kpahimbu maa yuuya. Bihi ŋɔ maa ni ŋuni ŋɔ maa bɛ suhi ti yiɣisi ka bɛ liri paɣa kpɛm ŋɔ maa ti ka yiko din toori ba. Bɛ mi mali yɛlimaŋli dama bɛ ku tooi ku ʒiya ka biɛɣu kulo kam zaɣila yi yɛn kpi ka o shiri pib, zaɣila yi yɛn kpi ka o pib. Ba kpana, ya ti nya ti ni ku yiɣisina, ti daa wumdi so kpiya ti a ni mali ti pahi saha gbaɣim ka ti lan wum. Yɛtɔɣa maa ŋun nyɛla yɛlimaŋli. Amaa ku biɛɣu ti ku nyɛ ŋun ŋɔ n-ku gba kpiri ka nɔbihi la. Di maa dabiɛm ya. M ba wula? Kpana mini Nazo ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa. Man ni nya ka ti yɛn niŋ li shɛm ka di niŋ kɔlimbu, di tuhi ni ti boli deei paɣ Nagumsi mini o yaanima ni ba ti ku o voli. O bi ʒimi ka bi gbira. To di nyɛ shɛm m-bala, ti yi bol o ka o kana n-ʒi o yaaŋa maa pahina, ti ku buhi o n-nya nya luɣ shɛli polo bɛ ni chaŋ ti ʒili na. Sachi o ku ka di niŋ yɛtɔɣa gbaliŋ o taɣim ti ma. Ai! Man ti kuli a ni paɣi kpɛŋɔ ninvuɣ biɛɣu maa, ninvuɣ biɛɣu maa. Ninvuɣ biɛɣu zuɣu bi pahira. M ba kpana n-kuli nyɛ shɛli amaa n ʒila o nyaaŋa. Ka kpam ba mi ŋuna shee ka yi zaŋ yi nini pili tiŋa n-yuli viɛnyɛliŋga. Yi mi niŋ ni ŋ-ŋɔ maa nti niŋ pa sariya zuɣu. Wula ka o chɛ zaɣ bihi ŋɔ maa pili m-pooi ka kpe ti ni? Chɛliya yɛtɔɣ waɣila, chɛliya yɛtɔɣ waɣila, di zuɣu ka ya yɛ ti boli ŋɔ maa. Naazoo, a di a tuma bala. Di niŋ nyin cham ti boli m paɣ Nagumsia ni biɛɣ so, bɛ so ŋun sa neeri ŋɔ ni o sa ʒim o yaaŋa maa na yaa, eeh, din beni m-bala. Bakpana, Din ŋuna, naa ni zaŋ lahibali shɛli ti ma n yuuni a nini ni, naa bia maa. Ni wula? Yɛlimaŋli kɔŋko ku tooi. So ŋ-ŋɔ sokam mali o tuma. A daa fuli o fubu, a ni mi paɣ ŋɔ yɛltɔɣa. Man, man, n na puɣi pa chaɣili, man bi chani shɛli. Ka a ni tahiri ti kari ŋɔ ti kari ŋɔ ka bi chani shɛli, ŋun yɛn kari o? Ŋun Sachi, Sachi yɛn kari o, pa mani. Nyama, pahiya suɣulo, pahiya suɣulo. Yi dii chaŋ ti bol o, a wumya bɛ o? Bolimi o ni o sa kana. Ɛɛn, m be su. Nina, m paɣa nyɛ m bɛ nina. Baba, dim suɣulo n dee sɔhimi ka a viɛligi a tuma. Zuŋɔ din nyaaŋa so yɛn kpi ya ŋɔ nyini yɛn kpi. Nina, Nina, n tahi jilima pam ka ti bi bahi n tiligi ba. Nina, n suhu a suhu pam. Nina, zom ti duma la Naawuni wum ma suhigu, wum ma suhigu ka yiɣisi ka tiligi Nina. Nina ni bɔhim ni nya, bɔhim nyɛ Nina. Nina, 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 Nina n da pali maa bi na bɔri ma Nina. Zom ti duma la Naawuni, Nina, Nina, Abba, bɔhim ma, bɔhim ma n taali nyɛ dini, yaɣu yaɣu zaa ni ka chɛri nyɛ Wai, wai, Abba, n taali nyɛ dini, yaɣu n ka taali ni so. Saɣasali ni jiri maa mi ŋmaali pali ŋmani ŋɔ ka gbe di ka chɛri gba maa ka kpuɣila ka yawa sabu gbubi taali ma ka taali di zuɣu niriba yina gba ti zuɣu n ku nyɛ doo kpɛya ni gbali nyɛ doo nina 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 amba amba nina Jaan labi bɛ so chira zuɣu n yɛn kpi ka kpi n tuuni bi so a di ku nyɛ so zaŋ je n zaŋ jɛlo gba di di bi so yiriba a ti yina ŋɔ yiriba a yina ŋɔ. Zuwa dawa ŋuna daa n-nyɛ. Amba, amba. Plastic. Man zaŋ lu tali yɛltɔɣa chana ka a ti ʒiya kuhiri lala. Nyɛ na bi nya takuŋ ka n ʒi chana. Supiɛlli la bɛni. Supiɛlli ku la kani. N yi ni chani paɣabu noya. Saba ŋɔ maa yi to nina so. Ka nina yaba ni so n da dua sa. Wai! Nina. Wai! Nina! Yiriba ayi. Wai! Wai! Nina kuya! Amba! Nina kuya! Amba! Nina kuya! Daga nina nina ya tɔɣa maa wula ka wai Naawuni. Ngamna da kuye. Ayi kana bara apriye ngamna da. Ngamna da kuye. Ayi kana bara apriye ngamna da. Ni baba. Ani masanga dire na mi. Ana ti ti sabora tanagba. Ni kuye kuye ni na ka na ye share. Bibi ŋɔ. Bibi ŋɔ bi ŋɔ na bi niŋ shɛli. Wai! Karam bila yɛn biɛni. N bila yɛn biɛni. N bila yɛn biɛni. N bila yɛn biɛni. Shɛŋa ka n dee m mali buɣim maa ka a dee ka a zaŋ duɣu na ti tooi kom ka m mali buɣim ka a zaŋ tam. O yaa n Duuma la Naawuni. N Duuma Naawuni di kpalim maa sani yaa n Duuma la Naawuni. Mali n yɛla ŋɔ tima. Eh, dabiɛm mali ma ni yɛla ŋɔ. N nyɛ zaɣ bilifu ŋɔ shiri ku yɛn chani baŋdi ban kpira. Di ka m busim hali. To, n Duuma Naawuni di kpalim a sani. Ni mi a ni yɛn niŋ ti shɛm. M paɣ Nagumsi, ka naa ni bɔhira ka a fo ŋɔ? Bawula zaŋ ti tiŋ naa ni o baɣa kuɣili. Naa, ka. Baba. Tiŋa m bɔhi nyɛvili ni alaafee di nyɛvili ni alaafee beni ka m bɔhi ti dundɔŋ la zuɣu n ti dundɔŋ la gba maasim beni ka n che ka bɔhi tiŋgbana m bɔhi daboya m bɔhi kunkuna ka a baɣa kuɣili yɛli ma yaa ni a tiŋgbani ŋɔ ni ka yɛla gabi ni ka di lɛbi guui n-ʒi a kukoli ni a gbana zuɣu di nyɛla bɛn guhi. A baɣa kuɣili yɛli ma ka n deei tibili ni di chani ti gbaarila paɣ kpɛm yɛtɔɣa. Di chani ti gbaarila paɣ kpɛm mini o yaaŋa yɛtɔɣa. Ni kpibu n-kpira ka naŋgbani zuɣusili ka zilisibu zilisi. Kɔligu ni yɛla yaa ni ka bɛ ni tɛhi shɛm maa n-nyɛ li ni ka tia din dalim n-lura. Ni paɣa kpɛm maa o mini o yaaŋa maa bɛ nyɛ ninsal shɛba ban pun kpɛla daadam zuɣu.